Wëllkomm zréck bei eise klenge Spiller. Ech hoffen dir hat bis elo vill Freed a mir wënschen iech weiderhin vill Spaass beim Spillen. All Spiller ka 4 mol schéissen a mir zielen d'Punkten zesummen. Läit de Bengel op der Linn, zielen d'Punkten aus dem Feld. Läit de Bengel méi wéi zur Hallschent an engem Feld, zielen déi Punkten. Wat brauche mer fir dëst Spill? Mir brauchen enker Stroossekräid fir eist Spillfeld. Mir brauchen 4 Bengelen. Geschoss gëtt aus der éischter Zon. Geet de Ball duerch ee Reef, däerf ech an déi zweet Zon. Geet de Ball do rëm an de Reef, däerf ech an déi nächst Zon. Insgesamt hunn ech 6 Schëss zegutt. Ween déi meeschten Duerchgäng gewënnt, ass Gewënner. Vill Spaass beim Schéissen!